Bon dia, bon dia, kerido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora. Radio Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa tan gusta. Nos ke sa. Bo ta sintonisando, si, ok. Bo ta sintonisando, si, bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè Nos Ke Sa, si. Homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat i ta duna un aporte na nos komunidat. I esun bo sirbidor, bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta. I huntu ku nos, nos tin awemente tambe e simpátika presentadora number uno di momentu, Gerda Bon Mucha Today, huntu ku nos awemente, sí, ke smile tradishonal semper. Dios bendishoná bo rikamente. Adelante Gerda. Sí, bon dia, un felis djabièrnè super bendishoná na tur nos oyentenan balioso i eksitoso di Radio Delta. Nos ta kontentu di por tei awe trobe. Awe ta un gran dia. Amen. Sigur, sigur. Un dia sumamente bendishoná. Sigur. Anto, sea semper kontentu, manera nos ta gusta bisa. Awèl, sí. Sí. Ruman Barsi. Sí. Bo sa un pregunta chikito asina ei. Awe e pregunta ta bini, Kon ta ku e ambiente? Bo ta sinti manera un ambiente di Pasku kaba? Bo ta sinti el? Well, so frankamente no masha. Ainda. Ainda no. Sí, sí. Pero bo ta kòrda Mi a mira un wayaka sí. Oh, un komel ainda sí. No, mi komel. Sí. Mi sa ku bo ta kòrda podisé ta tin algun kosnan di ántes, tradishonnan, ku hendenan ta bisa, Mi mester hasi e kos ei promé ku Pasku yega? Sí. Sí. Sí, no? Like what? Ami ta kòrda, por ehèmpel, hendenan manera ta gusta fèrf. Fèrf kas. Esei mi ta bai bisa. Sí. Oh, mi ta kòrda tambe Pasku bo tin ku kambia meubel. Tambe? Bo ta kere awendia kos ei? Sí, ta hier kos. Sí. Mi ta bisa. Sí. Bo tin bo tin ku pela. Mas kos ta sali. Bo tin ku sapato nobo. Pasku bo ta pensa mesora, paña nobo, sapatu nobo, tur kos nobo. Pero segun mi poko poko e kosnan kuminsá fade, no? Un poko. Pasobra por ehèmpel, Paki bo ta kere? kòrtina tambe, no? Si, bo ta kòrda na nos kasa sa kambia kòrtina. Mester, no? Linoleo. Linoleo nobo. Si, tur kos tin ku kambia. Si. Es ta pret, no? Si. Si, si. Asta tin bia stof nobo. Oh, pero, ya. Limpia tur hoeki den kas. Pero wak ta Verf paden ku pasa. pafó. Si, pero wak ta pasa. Mi, bo mester tin e finansia si, e sèn, hè. Ta esei ta pudi ser awendia ku nos no por kumpli ku tur e kos den e manera antes mas. Maginá bo bai kambia meubels. Wow. Si, pero importante ta ku e kas ta limpi tur ora. Bon, ya, mi no sa sigur ku ta. Asunto di sèn e koitao sa. Si, ami ta kere por hunga bèst wèl un ròl. Antes e por hunga un ròl, pero antes mi ta kere ku den mi tempu ami ta kere ku mi mayornan ta tin tan hopi sèn, pero tòg nan tabata kambia tur e Nan tabata hasié, te si, bèrdat. Nan tabata hasié. Si, si, si. E ta e ta un tòg un punto importante pa nos pensa di dje. Pero di otro banda. Sigur mi tin mas kos tin di haber ke kos ei. Ai si. Anto. Podisé ya, podisé nan ta Bon, un manera kos sí, un prepará, kos sí no? mi sa sí, ku tin hende, por ehèmpel asuntu di meubels, nan ta kumpra meubels duradero. Sí, Ku bo no tin mester kambi'é mas ke gewoon bai ku bo Ah, gewoon bèrdat. meubel, sèt di meubel ta bai gewoon trinta, kuarenta aña. Na modi papia. Sí, nan Sí. kumpr'é un bo un bon kalidat. Sí. Ku bo ta bo no tin mester bai kambia bek. Sí. Ojalá. Esunnan ku nos ta tin sí. Sí. Ojalá ku nos por haña e meubels na e bèrdat. Sí, no, mi konosé Sí. hende ku tin meubels sinkuenta aña kaba, anto bon kalidat, sí. Òf no? Sí, anto ku bo kuid'el e bon, sí. Sí, sí. Anto ya e parti bai manera mi a bisa, si bo kas ta limpi, ya, no solamente pa Pasku, tur momento esei mes ta un dushi ambiente den kas. Sigur, sigur. Sí, no, sí, ya esei, mi kere Pasku ta indiká tambe, mi bisa, Ya. algu nobo, un temporada nobo ta kuminsá, aña Korekto, nobo, korekto. etsetera. Sí. Ta kuminsá, e ta yuda bo tambe, stimulá bo pa bo, laga nos bisa, ban kuminsá di nobo, Yes. forsa di nobo, Sí. ánimo di nobo, ban Korekto. logra kosnan Sí, nobo, sí. sí, Mi ta kere. metanan nobo. Mi ta kere kualke dia nos ta bai dediká un es e espesial e topiko topiko aki. Na e, ya, pa nos oyentenan, no? Pa nos por sa. No, e ta, E ta interesante, interesante, sí. sí. Korekto. Pasobra e tin algo profundo tòg kuné. Sí, sí. Sí. Pero ruman Pasobra Barcio. por ta awor aki e hendenan tin un, un manera, un mentalidat ta reina di kon ku para keda. Juist. Ya, mi no ta wòri ku gobièrnu, ki gobièrnu ke hasi òf keda sin hasi su asuntu, ami ta wak pa ami ta bon. Ya, quiere decir, tin un mentalidat asina awor den nos komunidat, no? Juist. I ya, i nos t'ei pa konsientisá, pa eduká, pues nos lo dediká un dia. E tópiko aki sigur, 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 sigur. si. Sí, E ta sí. bon pa nos tur. Sí, Sí. sigur. Awor nos tin nos invitadonan, mi ta kere ta great pa nan tambe tene nos lema di aña, ku nos ta den novèmber aki, nos a e ta un lema ku a tene nos duru, anto nos a sigui kuné i nos lo kaba aña kuné. Ok. Nos ta ban laga e zona? Ban p'e. Sí. Den den aña binti 23 ku Cristo Hesus na kabes, di mes, nada no por bai robes. Asina mes. Eso! Nos a want'é djesun luna, nada no bai robes. Sí, ban I den final, sí. i mi ta kere ku nunka mas nada no bai robes tampoco. No. Ku Cristo, amen? Ku Cristo Hesus na kabes. Nada no por bai robes, nunka. Imovibel. Imovibel. Asina e. I awe meinta, kerido oyente, nos tin un programa sumamente importante, nos bisa asina, sigur sigur, e ta interesante, e ta importante, e tin di haber ku nos, laga nos bisa, Ultimamente bo ta tende hopi lugánan, restaurantnan ta wòrdu será dor di meño pa motibu di higiena, ya. Lugánan ta shushi, nan no ta higiéniko, ya. Sea ku ta e kuminda, ya, no ta wòrdu tratá den un forma higiéniko òf e lugá, ya, weyanan, etcetera, ya, ta ahigiéniko. No higiéniko i ku e e menasa ya ku nan por hasi nos pueblo malu ya si dañino e ta dañino pa nos salú e konsekuensia ku hopi hende por bira malu ya anto asta e por ta fatal ya i nan ta tin bisa tambe ku hopi malesa ku nos tin den nos komunidat. Ta debí na lokual ku nos ta kome. Sí. Lokual ku nos ta kome. Sí, i tin animalnan tambe den kushina ku no ta suposi ta einan. Korektamente. Sí. Animalnan, tur e kosnan ei den kushina, manera bo ta bisa ku no ta suposi ta einanan. Ke si nos a mira algun potrètnan masha ahigiéniko, shushi, ya. Anto ku ya di mes ya si un hende mester kome den e kondishon e ta bira malu sigur. Ai si. Anto awe meinta den e trant aki nos a invitá e organisashon, un organisashon nos por bisa relativamente Hoben. Sí, kompania. Un kompania relativamente nobo den nos komunidat ku meneer bo ta bisa e nesesidat ta pone ku un kompanianan así ki tin ku nanse pa salvaguardiá e interes di nos pueblo. Sí. Ya. Anto den e trámitenan ei awe meinta nos a invitá, sí, Gerda. Sí, nos a invitá direktora di SHSC, un djis nos ta bai tende presisamente ke esei ta enserá, señora Sharina Clementina. Anto e tin su man drechi huntu kuné, ku ta señor Marshall Koeiman. Ok. Sí. Nan ta forma un team perfecto. Anto ruman Barsi, bo sa oyentenan, locual cu mi ta haña great tambe, paso nan a mira e interes ke men di di nos como e comunidad di Corsou, pero no solamente esey, nan a ke saca un man yuda e hendenan cu tal bes pa falta di conocemento, pudi ser tiki informacion ke yuda. Anto asina ey e ta sali na beneficio di nos tur. Ok. Sigur sigur. Amen. Y awemente nos tin hunto cu nos, si, nos invitado especial cu ta señora Sharina Clementina, si, hunto cu señor Marshall Koeiman, kende lo lo bay duna nos informenan masha balioso tocante di nan compania SHCH, ku ta e kompania ku ta salvaguardiá nos interesnan di higiena, ya, den restaurantnan, ya, i otro establesimentonan, snacknan, etcetera, hotelnan, ya, pa asina nos por ta sigur ku kaminda nos ta bai kome, ya, ta higiéniko sigur. I safe, no? I safe. Sí, korekto. Safe, ku ta safe pa nos bai kome. Nos ta apoyá E idea aki Sí. e ta masha bon mes. M'a bira felis ora m'a tene di e kompania aki. M'a bira felis, Sí. m'a hala un rosea, ègt. E kompania ta bini M'a nos bras'é. nos wowonan den e restaurant. A ver, Awor sí. nos tin hende pa vigilá pa nos. A ver, Ke sí. kosnan ta bai korektamente, diariamente tin hende ta vigilá, ya. Pasa na tur restaurant, snack, wak ku nan ta kumpli ku e reglanan, ya. I awe meinta nos tin señora Sharina Clementina, señora, si, bo por introduci bo mes awe meinta? Feliz meinta na tur oyentenan, manera meneer Barcia a caba splica, mi ta Sharina Clementina, mi ta directora di e compania Service Hazard Safety Curaçao, un bes aki nos ta bay verdiep nos mes un tiki mas pa splica kico e compania aki ta para p'e. Mi por duna un tiki di di ami. Mi a hasi mi estudio na Hulanda, e parti sosial e higiena. Tambe mi a hasi e parti di higienecode HACCP. Mi a bini ku e idea aki Kòrsou dor ku mi tabata, manera mi a bisa, mi tabata biba na Hulanda, anto ora mi a bini ku e idea aki na Kòrsou mirando un programa ku yama Smaakpolitie. Anto mi tabata mira e programa aki kontinu, anto mi a haña e idea ke men di e meneer Rob de Geus ku tabata hasi inspekshon den kushinanan. Anto ora e yega den kushinanan, kosnan ku e konstatá ku no ta higienikamente òf e lugá no ta strukturá, e ta e ta e ta buta tur hende na kareda pasobra e ke mira un bon stru komo ta bisa un struktushon bon den e kushina, anto pa e hendenan tin e konosementu kiko nan ta bezig kuné. Despues asina mi a bin riba e idea di smaakpolitie. Mi a bini na Kòrsou, mi a bin bèk Kòrsou, mi a hasi mi opleidingnan na Hulanda huntu ku mi tio ku ta meneer Hilbert Rosa ku ta biba na Hulanda ku ta mi partner ku ta para den para nos tras. E a bin ku idea ban buta tambe huntu duna training den seguridat di alimento. Anto e ora asina ei. Nos a bin krese atraves di añanan, nos tin shete aña di eksistensia, atraves di añanan nos a bin krese, nos a sinta ku gobièrnunan, nos a sinta ku Staten, pasobra nos a mira e e e hopi importante di e lokual ku nos a trese aki. Nan tabata tin orea pa skucha nos. Nos a pidi pa nan put pone HACCP, un bek lo bai splika kiko ta HACCP, pa butele den e lei, den leinan ku ya internashonalmente na Europa, na Merka, HACCP ta konosí. Pues awor aki mi ta spera ku ora ta zover e oido ku nos a trese pa hinka HACCP den nos leinan ta sumamente importante. Pues asina mi kier a trese eigenlijk pa sa ken ta Sharina Clementina y con bin m'a bin na e idea pa mi lanta e compania aki. Ok, prome cu nos laga señor Marshall introduci su mes tambe, awor e señora Clementina bisa ley, no? Si. Ke men di bosan tin cu spera riba e ley Si. pa por, ya, Actua manera bosnan. Sí, e ley mester bini, e no ta den nos leynan ainda, ke men di e tin ku bin den ley. Mi ta kere nos lo bai wak pa nos bolbe pa otro aña, 2024, pa bolbe hasi un afsprak ku Staten, anto ya, pa nos wak kon nos por bai sinta na mesa, anto konhuntamente pa nan por trese den ley. Pasobra ya, nos leynan ta datá hopi bieu di Anticuá. Dus eigenlijk bo por pase an Den e lei. Semper. Dus bo mester, pasobra eigenlijk laga nos koe Boneiru, entre otro ku ta kai bou di Hulanda, dus Boneiru si tin e hèsa pa ora aki. Pasobra nan ta kai bou di Hulanda, Kòrsou mes no tine, no tine, Anto e e ta no ta asina para den nos leinan. importante. E ta no sumamente mas ku importante. Anto esei mi ta kere mi kompania lo bai bringa te na final pa asina e sinta huntu ku Staten, huntu ku gobièrnu pa nan por trese hinkele den lei, pasobra e ta masha masha importante. Yes. Bon, dikon e ta asina importante? Pasobra wak trahando den produkshon bo ta atendé ku alimento. Hendenan ku ta traha den produkshon ta sumamente pa bo sa kon pa bo tin ku atendé ku e alimento fo'i na komienso te na final pa asina bo ta evitá di hasi hende malu. Manera kon Pasobra e asina? parti manera entre otro kontaminashon. Kontaminashon, bo ta haña bo ku kontaminashon krusá, bo mester por sa, por ehèmpel, mi ta kohe plankinan, bo mester sa e koló di planki aki, mi ta kòrta pan, mi ta kòrta piská, mi ta kòrta karni. Bo no por usa e mesun planki ku bo ta kòrta piská, bo ta kòrta karni, ta un kontaminashon di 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 bakteria. Ke medi e ta masha importante, e ta importante for di ora ku e produkto drenta den bo establesimentu, bo mester por kontrolá e produkto for ora e e e komo ta bisa esnan ku ta entregá e produkto, e leverancier ku ta entregá e produkto abo den bo kompania, bo mester tin bo sea ta manager, esun ku tin e toezicht, mester por kontrolá e produkto ei. Kiko mi ke men ku kontrolá? Por ehèmpel, entre otro, bo mester tin un termometer. Ya. Amen. Pa bo mester tin termometer pa ora e galiña e Sí. yega di vries pa mi por hinka e ter pa mi por check si e ta riba e temperatura ku bo a entrega Keme e mi. safety ta kuminsá for di nan. E safety ta kuminsá for di inan Ya. nan. Ok. Dus e ora ei e tin ku kuminsá for di inan te na final den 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 kumi den plato di e E e e consumidor, cliente. e cliente. Correcto, Anto sí. eri bo sa cu bo ta ofrece un cuminda di calidad, un cuminda Sí. di calidad. Dus e ta masha importante. Pasobra si bo no tin e cosnan bou di control, tanto contaminacion ta tumando lugar, anto ki ta pasa? E ta yega cerca e consumidor of e e cliente Ku e por bira malu, Sí. pasobra bo a entrega un kuminda kontaminá. Sí, anto hopi bia ta asina, bijvoorbeeld e kliente ta haña e problema ku stoma, ke Sí, sena, to masha sí. fásil nan ta bisa meneer ta buikgriep. Juist, Sí, juist. sí. Anto, sí, bo ta bisa ta un buikgriep, bo ta bai dòkter, dòkter duna bo por ta bo ta haña un paracetamol bo ta bebe, pero siendo ku bo haña un un voedselvergiftiging, anto akinan na Kòrsou nos tin no tin un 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 kaminda ku bo ta bisa bo por bai chèk òf wak oke ta wòrdu registrá kuantu hende ta bira malu pa aña dor di a kome kosnan òf haña un voedsel vergiftiging. No tin. Pero si bo subi bo google bo ta mira lugánan ei afonan entre otro Europa bo ta mira pa aña kuantu hende ta bira malu dor di voedselvergiftiging. Dus mi ta kere nos tin ku bai kuminsá gewoon to the basic. Ja. Sí. Paso tur kos awor aki tur hende ta pa loko, tur kos. Paso ami ta bisa, for di ora bo pidi un vergunning na gobièrnu pa mi por habri un restaurant, bo sa tur e reglanan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Juist. Nos ta papia awor aki tur hende ta rabiá pasobra meyo e kòntròl ta bin ta sera, pero nan no ta sera. pa loko. No, nan tin un motibo. Nan no ta sera, nan no ta sera, nan ta wak sierto kosnan ku nan ta wak, pasobra e reglanan ei tambe ta pará den e, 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 ya, mi laga nos bisa e kontrakt òf e, e, e vergunning ku bo a Sí, e haña. doño ta bèst wèl konsiente. Sí, e ta konsiente. Anto si e doño ta konsiente, si mi pasobra wak, un doño no por ta atendé tur kos. E ta, e ta, e ta buta un, un, un manager, e ta paga un manager Claro. pa e tin kòntròl riba tur kos. Dus eigenlijk via di e manager òf e leidinggevende tur kos mester kana manera mester ta. Pasobra mañan Dios ke ta e doño ta de dupe. Ja. Anto ta su negoshi ta bai ku bo ta bisa ku e ta, e ta bai kai atras. Pasobra Korekto. medio a bin a konstatá Lugar onhigienisch den mi lugar a sera mi produccion, kiko esey ta? Esey ta algo hopi grandi, ami ta kere mas mi no ta bisa cu meyo no mester sera of no mester sera, pero e hendenan mester tene na cuenta e reglanan, pasobra bo ta trata cu bo ta bezig cu alimento, anto esey bo ta trata cu bida di hende. Sí, anto So ami ta ta bisa, mi tin tur ora mi ta keda bisa, nos paden practicamente ta putri caba di come cosnan cu nos no tabata sa, anto e ora kiko awor aki Ban hasi nan konsiente. Laga Korekto. e nan bira mas konsiente for di bo medewerkernan. Tur hende kurso ta masha importante pero no un kurso di m'a duna bo un kurso m'a laga bo bai. Nos ta opfriscursus despues dos tres luna bo tin ku bin bek seka nos. Keda follow up. Pasobra e kos ei tin ku bira ku bo tin ku keda konsiente. Sí. Laga nos bisa mi por kue entre otro Aruba. Nos ta bisa Aruba ta bai dilanti, Aruba ta turistiko ene nan. Wak fe chikito nan ta doktriná. Ku e sistema kon pa atendé ku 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 turista, ku kliente. Dus nos falta, Kòrsou falta hopi. Anto mi ta kere, mi ta keda para riba, lo mi keda ku mi kompania te final pasobra mi ke yuda mi pueblo. Ami ta wak nos salú. Juist, anto e ta e ta e ta kon ta bisa? E ta yuda nos salubridat tambe. Sigur, sigur. Di hendenan di bira malu, seguro, tur esei kon bay Korekto, kijk. korekto. Dus O kon, SVB. kon bo staan papia ku Staten? Si. Si? Kon e reakshon tabata ta? Si, e reakshon tabata, e tabata positivo, e tabata positivo, dus nos a sinta ku nan esei ta un par di aña pasá. Anto e tempu di, segun mi ta meneer Bai, Cordoba nan tabata den Staten, Whiteman nan tabata, Ben Whiteman tabata na kabes, pero esei tabata un par di aña pasá. Pero awor aki nos a bisa no, Un awor aki par si ta nos ta hopi bai aña. kre, hopi aña pasá. Dus nos tin toevallig afspraak ku nos prome minister, nos, no prome, nos minister Silvani den februari aki, anto mi ta kere nos bai dun'é un presentashon, pasobra nos a duna presentashon kaba den pasado para pa mustra Kon importante e kos aki ta. Anto ora mi ta kere pa nos konhuntamente ban sali pa yuda pasobra e kos aki nos tin ku bai back to the basic. Tu ègt e mester bai back to the basic. E tin ku kuminsá eigenlijk bo ta bisa awor aki ok nos ta gooi met de pet neer pero e kos aki tin ku bai kuminsá for na skol hè. Fe na skol e tin ku bai kuminsá eduká nos muchanan. Fe na skol pa e muchanan si ku ta bini awor aki, nan ta konsiente pasobra awor aki ene grandinan ta bisa ai, mas e kos si tur tempu asina nan a kustumbrá hasi el ei. Pero anto e muchanan ku ta bini, e yòngnan fe na skol bo tin ku kuminsá teach nan, hinka e parti higiena pa na kas tambe, no na na despues pero pa na fe na kas. Jong geleerd oud gedaan. Jong geleerd, Pero ta juist. kuantu aña pasá Nos a sinta Meneer nos tin e Cordoba ku Ben kompania, Whiteman sí, nos tin e tabata kompania. tabata mas ku kuater sinku aña Sí, pasá. nos tin e kompania for 2016, nos a kuminsá nobo nobo, bai aki, habri portanan, papia, buska kontaktonan, anto esei tabata sigur un manera Barshe ta bisa un shete un kuater aña pasá nai. Dus mi ta kere awor aki sí ègt nos tin ku lanta tur hende fe soño keda para riba laga nan kansa di nos, pero mustra nan ban pasobra wak nos ta papia di turistanan, nos lugar ke bira turismo. Juist. Un Sí. turista, No, lego un mai turista turista, awor aki, un lego mai famia. turista, nos mes pueblo. Sí, nos Pasobra pueblo, nos ta juist. den salubridat, ya, anto nos ta mira kuantu hende ta bin serka nos tambe pa asuntunan di salmonela. Juist. Ya, masha hopi hende ku e virus di salmonela, hopi hende a muri tambe di e malesa di salmonela ku nan a haña den komiendo den restaurant etcetera aki na Kòrsou. Ya, i masha hopi hende malu, ya, anto manera nos tur sa malesa ta drenta di nos boka, di lokual bo ta kome, lokual bo ta bebe, esei ta hasi bo malu. Ya, anto mi ta haña ku. Ku si bo sa aserka Staten ya fei tempo di di Cordoba koe ta zona mene den kouchi bou lo ku Cordoba mester retira fei politica mi ta kere. Si. E mi a retirá. Si, si, Ya. si. Pero fe e tempo ey, anto djis pa mi ta Te korto. ke mi kosi Helmin Wiels mi a muri. Si, no Helmin Wiels, si, bleh, si, bèrdat, si, si. A muri, mi ke mende anto ainda Staten ta mustra, ta lanta fe soño. Si, anto pa mi por djis trema un pida chikito prome ku meneer Koeiman duna palabra. Wak, nos ta papia di turismo masha great, nos lugar floresé, turista, hotelnan ta bini. Ku nos para ketu no, nos bisa ok nos kuminda e parti pasobra e kos aki tambe ta bai internashonal e. E nan tambe ta skucha. Nos ta bisa nos turista, un famia turista ta bin kome. E ta bin kome e ta bira malu. Si nos para ketu nos sa kiko esei ta nifiká ku merka turi merikano no ta hasi wega, nan ta subo. Anto imagina bo nan bin Kòrsou un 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 famia bira malu al momento. A base di alimento. Kiko e subo ta kiko esei Por para di bira di Kòrsou. Sí, Tu sa algo, sí, nan ta mal desaproba propaganda. nos completo. Sí, completo. Sí, yu hende ta bin, yu hende man ta bin, yu merikano ta bin mas. Otro. Sí, ta p'esei mi ta bisa, mi ke bai hotelnan tambe pa kuminsá pasobra ora un turista ta bin bo mester ta un kos importante aki, alergia. E e guest ei por mester por yena un formulirio fin na front desk puntra bo bo ta alergia si o no pa tal produkto ku Tal, bo ta sí. kome. Pa e e koki ei sa ku Tal kamber e guest e famia ei of e guest ei no ta come entre otro saus di pinda. Ke men di e ke men ta un trabou masha grandi esaki ta. Nos tin ku kuminsá gewoon E ta to the gigantesco. basic, to the Sí, basic. sí. Anto e ora ku nos ke papia, nos ke floresé, nos ke bai bira grandi, Kòrsou, turista bin bin nos isla, anto ora nos tin ku duna di nos parti tambe, ban e parti di Nos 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 kumindanan ku nos ta ofresé di nivel i sa nivel di Pero nos eigenlijk e koe ta produktonan. kuminsá foi na importacion For di ora ku importacion, e sí. e produktonan ta drenta, tantu Sí. karni, berdura, fruta. Fe nan a mester For di kuminsá nan. ya Paso tin entre un otro, si un kèmen ami, kos di kaba, si ami tin mi un inspekshon. kompania, bo ta trese produktonan pa mi, si mi haña e bleki ei doblá, mi ta mand'é mesora bèk. Dispensa, dikon? Dikon? Si e bleki ei ta traha di un material, e produkto ku ta den dje, bo ta imaginá bo fe ora e bleki dobla, E krak. e produkto kímiko ta drenta den e e e E produkto, e e karni produkto. of Ja, whatever einan ke ta, kaba. si. Kemen di Ja. ta p'esei hopi importante ora produkto ta drenta den bo kompania, abo mester por tin bon kòntròl kiko ta Si. drenta den bo kompania. Kompania, Bo por klaro. establesé Si, tu. bai ta kuminsá foi na hato. Si. Ku ta Si. den haf. Si. Ya. Konsientisá tambe e hendenan ku ta traka e produktonan, e blekinan, kiko pa nan Si. bai un manera Om, om ku om, tambe, ku si. nan muchu mas kouteloso, Si, no? pasobra bo ta haña tin establesimentu, un bleki, e bleki ta doblá, nan di sa, ok, e ta kosta Mas barata. dies florin, mi ta bendebe pa sinku. Esei ta bon Despues bo ta bai mes. kas bira, bira mal, òf tin sinku Òf nan ta nan. lag'é gewoon den rèki, nan ta wòri. Sí, despues bo ta bai kas bo ta bira malu, bo no sa di ki bo a bira malu. Pero ta e frus di e bleki ei A bai den e produkto. a bai den e produkto venená bo. Sí, nos ta tendiendo un stem mas den background. Sí. Felismente, danki pa e oportunidat. Manera mi nomber wòrdu introdusí kaba, mi ta Marshall Koeiman. Mi tambe tin hopi aña di eksperensia den e ramo di turismo i tambe den Diferente sector tambe, sector di cosnan quimico, cosnan peligroso tambe, mi ta hopi, mi tin hopi experiencia pa cu eseinan tambe. Sí. Pero awor cu nos ta bay enfoca riba e parti di manera Shadin ta bisa hoy, HCCP cu control di cosnan, e cosnan ta cuminsa ora bo producto yega, pasobra Ta e ta bai simpel, manera hopi bia bo ta ñaba ku insekto den bo negoshi ku nunka bo no tabata tin. Pero Insekto? den insekto. Pero den e kaha ku a bini ku e kònkòmber, ku e tomatinan ei, e insektonan a bini, anto nan ta pasa bai den bo negoshi. Montaña, Bo kon no ta tabata tin posibel? raton i nunka bo ta ñaba ku ongedierte su kosnan ei den bo negoshi. Ma kere ku nan ta wòrdu kontrolá? Nan ta wòrdu kontrolá, pero te se einan e kos a yega di e HCCP, pasobra bo ta hopi importante. Pasobra un insekto. E ta bai multipliká, e temperatura ta Sí. kambia, temperatura ta kambia, e ta bai multipliká. Te meskos ku un bakteria, kada diesinku pa binti minüt e bakteria ta multipliká. Ka. Ora e yega di un temperatura di riba seis pa shete grado, e ta pasa bai, e ta bai sigui multipliká. Anto e kosnan ei ta kosnan hopi, hopi importante ku nos mester bai wak awor aki pasobra manera Sharine ta bisa, un hende ta bira malu, bo ta puntra alergia, bon, Den mayoria hotel nan ta puntra e wespetnan pa nan yena un un lista di alergia pa ta duna e kushina i e kushina sa ku tal i tal kamber tin alergia di tal i tal kos. Esei ta hopi importante. Tambe riba e bufètnan tambe na sierto hotelnan ta pone tambe ku sierto sousnan tin no nechi den dje òf e tin manteka, e tin gluten tambe pasobra tin hende si un hende ku ta glutenvrij e ta bisa esei adelantá anto ta prepará e kuminda pone su glutenvrij p'e apart. E ta hopi importante pasobra konsiderando ku nos hospital ta yen yen ku tin un wachtlijst ya di di 1200 hende riba wachtlijst ya kisi Kòrsou ta den un krisis di salubridat públiko ku nos ta pagando 500 miyon bo por magina bo 500 miyon florin pueblo ta paga pa aña ya. Pa salubridat públiko i en bes di hendenan bira bon, mas tantu hende ta bira malu. Ketu bai e ta oumentá i awor ki ta manda kabes tambe pasobra SVB ta bin yega un kaminda ke no por paga e sèn ei mas debí ku e hendenan nos nos Poblashon ta vergrijs tambe. Anto nos tur ta sufri konsekuensianan. Sí, nos tur ta paga konsekuensia. Kere disi ku ta bira pió, mester hasi algu. Pasobra mi ta pensa awor aki, ta kiko ta pasando? Wak, a bin masha hopi fast food, awor aki tin masha hopi trùk a bin, ya, kada shen meter tin un trùk na Kòrsou, ya, ku restaurant, snack. Etcetera, lugarnan di cuminda ta lantando mene paddenstoel. Ya? Anto, kiko esei ta nifica? Antes no ta tin snack, no ta tin truck y pan, ya? Nos hendenan tabata come na cas, ya? Bo ta corda nos ta come concomber, stoba, warmoes, nos ta come pampuna, nos ta come cumindanan di cas cu nos mes a planta, ya? Anto awor aki tin un asuntu ku di fast food. Ya, fast food ke men rapidamente hasi un kos bent'é den zeta, benta bo kuné pa bo bai lié lié tur kos ta bai purá purá p'esei e yama fast food. Ya, anto tin masha hopi karni dañá riba merkado, esei tur hende sa, danki Dios pa tio Ronnie, señor Ronnie Cornelis. Ku a deskubrí e kos i públikamente desmantelá e e e maniobra maligno ei ku a hasi ku nos pueblo a drenta den un spiral di malesa ku bestianan ku ta bestianan ku ta malu ku tuberkulose, bestianan, animalnan, kabritunan, bakanan ku kanser ku kos ei ta drenta nos pais. Pasobra no tin kòntròl. I tambe, ya, e piskánan ku ta drenta Kòrsou no tin kòntròl riba nan. Ya, nan ta kohe un piská aya afó nan, bin kuné den barkunan venezolano drenta bin paden, niun hende ta saminá e piská einan nan. Ya, kaminda e piská ei, ya, bo sa unda el a kome, pasobra un piská, nan a kohe delaste un piská ku a landa fei Noordpool yega Kòrsou. Ya, fei Noordpool. Mi sa men unda Noordpool ta keda, ta unda punto otro banda di mundu e piská, nan hinka chep den un miyon piská. Nan di laga nos hinka un miyon chep den e piskánan aki, ban wak kon leu e piskánan aki ta yega. Awèl, poko dia nan kohe un na Kòrsou. Ke si a sali fin Noordpool yega te Kòrsou. Ke si ora bo kon piská na Boka Samí, por ehèmpel, bo bisa piská fresku di Boka Samí, bo sa unda e piská a sali. Biniendo bèk over di piská, tambe mi tin un problema. Mi tin un problema ku mi no ke tapa mi wowo i lo mi no tapa mi wowo tampoko. Wak, un piská no, mi tambe bai Google pa mi informashon, un piská promé ta kuminsá sali den profundidat di un laman. Bo no por ta para ku un piská òf hinka piská den plèstik sinta den un temperatura kayente wara ora kliente bin kumpra piská serka bo. Tendei. Un piská, bo por ta zwai ku un piská kantu di kaya, stòf. Ku huma. Huma. Polushon. Polushon. Anto e mesun piská ei. Tin ku bai den bo barika. Ku ora kliente yega, bo a mira kliente yega. Ami ta un piská, ya, por ta por ta mas bango whatever, piská kòrá, pero e piská ei, ki bo kere mi ta bai tira afó pasobra mi a para kuné als voorbeeld zwaai ta esaki mi tin, no, mi ta pa, pasobra ami ta sèn mi ke gana. Ta Mi ta bendé. buta e piská ei ku ta, laga nos p'e ta mas bango. Ma ku e tur e otro mas bango nan bunta hunto ku e piská ku mi a para Zwaai zwaai henter ei dia kuné. kontaminá tur piská, anto pa mi por bend'é. E kos ei ami ta haña, mi ta kere, mi ta Ta koe no bolbe por. bisa. Ku mi tin ku sinta ku gobièrnu, mi tin ku sinta ku tur e stakeholdersnan pa nos ban dikon gobièrnu no ta bisa bo sa kiko mi ta bai traha kamindanan speshal pa por ehèmpel bo ta kohe banda ariba bo ta kohe por ta dos dos bo ta traha manera un freezer laat mi kohe stamplaats ku piskadónan por para einan pasobra einan bo ta zòrg abo gobièrnu pa tin freezer einanan pa bo tin tur kos anto e ora ei bo ta bisa oke bo ta kohe Banda bou mi ta buta dos tipo di freezer, un manera un kas di piská, mi ta kohe banda riba, mi ta kohe mei mei. Nos mester E ta fácil. sali for di e style kouchi bou lo. Si, tur hende lo bai por para pa bende nan piská pero na e manera ku mester ta. Korekto. Pasobra ami, si ami ta bin kumpra piská si ka bo wak ami ta konsiente awor aki. Si. Ami sa, pasobra hopi hende no ta konsiente. No. Ami ta zòrg pa mi sali ku mi ijsjuk. Mi ta zòrg bo ta bo tin e bòternan di awa, mi ta vries nan in, mi ta zòrg ku ta mi ta bai kumpra mi piska pa mi tin mi ijsjug den mi outo ku ora mi yega kumpra piska serka abo ku ta pará einan, mi ta ferwagt di bo ku bo ta saka e piska ei fei Di ijs friu. pa mi por haña hinke den mi cooling pa mi por sigui bai kuné. Ya. Mi ta ferwagt ku mi ta yega mi ta haña piskanan butá riba mesa den plastic den den cosa lora of Ku muskito ta bula riba nan. Muskita, No, yeah, bo tin so ku traha e bibia. forma mas higienicamente. Ke men di e pisca ei mester ta den. Wak, nos por pensa, nos ta creatief to. Bo ta kohe diferente tipo di pisca kora, bo ta traha manera e plasticnan. Bo sa manera, anto nan bo ta show ku e piscanan aki mi tin e momento ei. Korekto. Mi tin kora, mi tin grastelchi, mi tin kiko, bo ta show e plachinan. Ya, bo ta trae Sí. un sistema. Pisca e plastic. Pisca plastic, pero grandi. Bo sa, bo ta, bo, Bo bo ta mester pone, ku krea bo, pone bo kosa, anto einan bo ta but'é bayena nètjes mes. kaminda bo ta para, Sí. ei kaminda bo ta para baña Sí. vergunning ku tin tera ebou, abo ta pensa, ei bo sa kiko no, laga mi basha e grijstenchinan, anto tur dia ku bo bin bo ta basha awa ku e e e e stof ta keda ebou nan, anto ora bo ta para den forma higienikamente, pasobra kaminda ku, kon kon e nòmber ta? Gerda? Kaminda ku Gerda ta para bende piská, ami ta biba por Buena Vista, Gerda ta para na Bonam, Mi ta pasa tur otro piskánan ku ta hendenan ku ta bende piská bai seka Gerda. Pasobra mi sa ku seka Gerda mi ta kumpr'é, anto mi sa kon higienikamente Gerda ta gaat om bendiendo su piská kant di kaya. Ja. Sí, sí. Pero ami ta bisa e parti konsientisashon nos Juist. mester di dje. Sí. Esei Sí. nos Hopi. mester di dje. Sí. Awe meinta, Awor, awe ora mi meinta, bisa. awe meinta, awe Sí. meinta. Rumannan, Sí. E por parse bo ku nos ta piki pieu, pero tin un lista, wak hospital ta yen yen di hende malu, tin un lista di 1200 hende wardando riba wachtlijst, nos ta pagando 500 miyon pa aña pa hendenan malu, ya, i e ta keda oumentá, masha hopi hende ta muri di kanser, wow, masha hopi hende ta muri di atake kurason, masha hopi hende ta muri di atake selebral, masha hopi, nos ta riba e lista di number uno na mundu di hendenan ku ta dialisá, ku ayer mi a mira den korant, kada pashènt ku ta dialisá ta kosta Kòrsou 100,000 heldu pa aña, anto nos tin. Mas ku mas ku doshen, mas ku kuatershen hende ta dialisá. Sí, i hopi na moda tambe hopi e kanser na tripa. Kanser na tripa, hopi hende, tur e malesanan ei, no papia mes di preshon, kolesteròl, etsetera, suku, nos tin 16,000 hende ku malesa di suku, kerido rumannan, no kere mi no ta pieu nos ta piki awe meinta, pero. E sifranan no ta gaña, ta mustrando bo kon serio nos salubridat. Masha hopi hende, mi por riska bisa ku 90% di Kòrsou tin malesa, ta malu. 90% di Kòrsou tin hendenan ku malesa ta sufri anto di artritis, reumatismo, tur ku nan ta bini a konsekuensia di lokual bo ta kome i bebe, urino zuur, etsetera. Hendenan ku masha doló, hendenan ku no por drumi anochi di doló. Ya, tur e malesanan aki, i esaki ta bin dor di lokual ku nos ta kome, e style di kouchi boulo, di para, zwaai ku un piská fe meinta te anochi, despues bendebe, ya, e kos ei no por, ta style, ani na Haiti nan ta hasi ko'i. Sí. Anto si nos tin un kompania asina aki, ya, di kualke manera señora Clementina ta bisa, ta pa motibu di amor. Sí. P'esei el a lanta. Asina. Señor Marshall, no, mi kier a hasi un pregunta. Awor e ta papia ora ku e produktonan drenta, ta papia di e temperatura. Por a papia un tiki mas di temperatura fuera di esun parti di piská ei? Ta hopi importante. Hopi importante ta e temperatura. Kada un sèl, un koelcel tin su mes temperatura. Por eso e temperatura di e produkto mester wòrdu. Manera ku a bisa, nos ta pone lechi. Lechi mester ta den temperatura entre tres pa sinku grado. Awor ora e lechi ei drenta bo negoshi ku e bini ke tin shete òf ocho grado, ami komo esun ku ta tuma e merkansia ta bisa bo, no awantrado, mi ta kuminsá na kontrolá bo trùk, mi ta bai kontrolá bo trùk su termometer, wak ku bo trùk su termometer ta traha si òf no. Pasobra ami si no tum'el. Pasobra kada un produkto tin nan THT. Tin un un asina yamá riba bisa riba produktonan di lechi, derivá di lechi, nan tin un D-min code. Un D-min code esei ta nifiká ku laga bisa e fecha ta kaduká promé di desèmber, bo tin mag di haña e produkto ei es di 25 di novèmber. Ku bo ñele despues di 25 di novèmber bo no tin tempu bo bendel. Esei nos yama un daymencode di tres dia, di sinku dia. E lechi tin sinku dia riba dje. Bo ta ña bo karne, karnemelk tin tres dia riba dje. Pasobra e ta zuur kaba. Ta kosnan hopi importante ku hopi hende no sa, pero ta kosnan ku tin ku bai wòrdu implementá. Pasobra nos tin dos grupo, no? Bo tin e empresario, pero tin e grupo di ku no sa, ku nos ta yama onwetendheid. Anto einan ta kaminda ku Jardin, nos ta bai drenta pa siña bo e kos, pasobra bo ta bo no sa di dje, anto tin e parti despues ku ta bai den nalatigheid, pa ku bo no sa, ku ku bo sa pero ba ba neglisha. Hasi un pregunta Bosan por konstatá e nivel kuantu hende na Kòrsou ta birando malu pa motibu di e e trato inkorekto ku nos ta duna alimentonan ku ta drenta Kòrsou òf e forma ku nan ta wòrdu tratá den restorantnan, trùknan, snèknan etsetera. Bosan ta kere ku tin hopi hende ta birando malu aktualmente na Kòrsou pa e motibu ei? Sigur ku si. Hopi hende ta bira malu pero no no ta wòrdu registrá. No tin registrashon. Ta mesun kos ku kandidat di hende ku ta kai riba trabou pero no ta wòrdu registrá. Ya. Esei ta keda akinan un un un. Un misterio. Un misterio. Pasobra hende ta bira malu nan ta bisa ai no Nan ta wòrdu pasobra e nan ta wòrdu pasobra nan sa ku ora ku nan bai, bai bisa nan dòkter di kas ku nan a kome tal tal kaminda kos nei, e dòkter di kas duna nan un paracetamol òf un remedi pa stoma, a kaba e kos a keda te einan. Eigenlijk loke e dòkter mester Exactamente. tuma kontakto kaminda el a kome, aya nan a mèldu òf bo komo mester di. Kana e kaminda hiergiko ku nan ta bisa pa bo yega na e bron. Ku ta kousa e malesa, ku ta kousa e malesa pa evitá ku mas hende ta bira malu i bo ta yaba ku henter un komunidat òf henter un bario ku ta bira malu. Sí. Pasobra mi ta bisa, entre otro manera Marshall ta bisa, si aki bo no tin un registrashon, enenan no ta wòri, nan no sa. Pero ora bo tin e registrashon, enenan ta bisa, ey, tin tantu hende a bira pa aña, anto enenan ta bisa, Hesus ey, Un lus ta sende. Un lus ta sende, pero akinan no tin nada, no tin un registrashon, nan no sa nada, ke men di gewoonweg tin ku bai konsientisá nos pueblo. Anto mi ta kere esei ku mi tin ku sigui kana, kaminda mi tin ku kana lo mi kana Alma pa kurpa. yudansa, pa yuda nos hendenan, pasobra manera manera Angel Barcia bisa, hopi malesa tin, hopi Awor malesa. kua ta e negoshonan ku por bini na remarke pa haña kurso? Tur negoshi, no negoshi so, tur hende ku ta atendé ku alimento, asta hendenan ku ta bende kuminda na kas, ta masha importante, pasobra nan tambe mester un training. Ami, mi mester bin, si bo ta interesá pa mi hasi inspekshon pa bo, mi mester bin wak den bo produkshon. Tur e kipanan ku ta bo para, bo ta mira lista di kumindanan. Nos tin un yamada, nos atendé yamada. Si. Y Amanda bon dia, danki pa yama nos, bo ta den bo programa Nos Ke Sa, bo ta den aire. Alo? Alo, bon dia. Si, alo? Si. E la manera cay afo. Si, ok. Panaderianan tambe ta bini a remarke? Si, panederia, tur hende ku ta atendé ku alimento, panederia, hotel, tur tur hende ku ta atendé, nos ta papia over di a nos core business ta. Alimento. Dus pa bo bini, pa bo duna haña bo training, pa bo haña e konosementu. Sí. Aló, bon Anto dia. bo kompania tambe mester pro, Aló, bon nos dia. ta inspekshoná. Aló, bon dia. Bo ta den aire. Sí, aló, bon dia. No, e no ta na. Ya, e ta zona. Ok. Sí, bo kompania tambe nos mester hasi inspekshon. E ta un pakete, no? Sí. Sí, e ta un pakete. Kiko nos pakete ta ofresé? Inspekshon den bo den bo establesimentu òf bo bo bisa bo ta kushiná na kas, bo ke pa nos bin wak e forma kon bo ta atendé ku alimento. Bo hendenan mester ta di train pa bo por yega na un keurmerk. Esei ta un seyo di garantia. Ya. Ok. An lo ta asina ku bosan ta duna kada establesimentu ku a pasa e kurso bon i ta kumpli ku higiena, nan ta haña mene un label einan pa e publik, e pueblo por sa akinan ta safe pa bo kome, akinan ta limpi, akinan ta higieniko, akinan ta sigur. Anto ya e pueblo e mes tin ku skohe ora ku e ta bai si òf no. Pero un seyo no ta asina asina nos a duna un seyo. No. No ta asina asina. No. Pasobra e seyo tin su balor. Anto e ta papia hopi. Pasobra e ta bai papia pa bo kompania. Sí. Bini serka mi. Aki mi ta ofresé kalidat. Sí. Dus e seyo ei, ora bo hasi, nos hasi e parti inspekshon, bo ta haña rapòrt, bo ta haña un bevindingen ku un aanbevelingen. Anto ora nos tin ku bai traha, nos ta saka potrèt, nos ta wak e kosnan ku tin ku bai drecha. Ku ta al Pero momento. e ta e ta zona mene e ta exigí un invershon kuantioso finansieramente. Sí, wak, bo ta Un haña. kapital, osea Sí, bo ta haña e parti e ta asina ei? Sí, bo ta haña e parti inspekshon, nos a bin, nos hasi inspekshon, bo tin hopi kosnan di bai drecha. Bo nos tin prioridat unu, nos tin kódiko, nos ta wak e kódiko kòrá, e kosnan ku bo tin ku drecha al momento. Ku ora Sí, kontròl bini. sí. Bo tin e kosnan, bo ta haña prioridat dos ku bo ta bisa oke aki dos siman mi ta bin, sòri drech'é, bo tin prioridat tres ku ta op lange Sí. termijn por ta aki un luna, bo ta hasi nan. Pero nos ta sèk riba ban drecha e prioridat e kódigo kòrá ku ora meio drenta òf e tim, laga mi yama e tim drenta, lokual ku nan ta mira ku bo tin tur kos, bo Sí. tin problema pasobra meio no ta yega, Bo tin tur e kos in kòntròl no ta place. yega para un produkshon a lo pa loko, e ta para e produkshon Ora e mira lokual ku nos tambe ta mira, so nos tambe ta bai hopi dip den e parti inspekshon, e ta mira e parti entre otro m'a menshoná bo no tin un un pest control. E ta hala e freezer, e ta haña afval di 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 ongedierte. E nan bo tin un minpunt kaba, pasobra e nan ta laga deseá e lugá ku no ta higiena. E no ta higiena. Anto asina e ta wak mas puntonan, nos tambe ta wak hopi puntonan mas kritiko. Pero tambe kon e forma ku hende ta bistí ku tur esei, no? Esei nos ta bai pa e higiena personal. Wak, Mi ta esei kere laga nos tambe. bisa, Incluí. laga nos bisa, sí, bo, ami ta bisa flat, bo mester ta limpi bañá. Limpi, bo mester ta limpi pasobra even goed ku Sí. bo no ta higiena, bo paña ta shushu, bo ta kontaminá ku lokual ku bo ta bezig kuné. I semper Ami ku ta. e kap riba kabes ta Semper. nesesario. Esei ta e regla básiko di Higiena, anto E e ta parti, e internacionalmente. parti ku boso ke duna kurso tambe ta ta na su lugá. Pasobra mi ta mira bene diferente di e asiátikonan, Sí. ya, nan ta sera nan lugá awe, aki un luna nan ta bolbe ser'é, nan ta bolbe bin bolbe ser'é, nan bisa bon, ta pa malu nan ta hasié, Oké. òf ta Onnozel nan ta ker si ku nan no ta komprondé kon mester hasi e otro. Anto un kurso lo por yuda nan, bo ta kere? Sí, wak, nos a focus hopi riba asiátikonan, en bèrdat e restaurante di chines hopi kos or ke men di no higiénikamente tur kos a mira, nos a mira diferente videonan, Karinan bo ta afó, muskita riba nan, kachó ta kana. Wak, e nan asiátikonan tin nan sistema ku nan ta traha na nan na nan Nan lugá, pais, sí. nan pais. Pero bo ta bin un pais aki na nan ku sí ku tin regla. Anto bo tin ku tene bo mes na regla. Anto ki ta pasa? Pa e hendenan ei e e e e e wei e e e emmer ku e e rabu galiña bo ta den solo pa ondoi, pa nan ta gewoon. Pasobra nan no tin konosementu. Anto nan Ya. mester sa e reglanan. Anto Sí. asina ei mi ta bezig Pa ku ta konsientisá atendiendo ku nan. nan pa mi por drenta, pa nos por yuda guia nan. Bo sa a kuminsá kaba? Dus nos a kuminsá. Mi ta bezig, muy pronto mi ta kere heel binnenkort nos lo bai saka afó ku nan, huntu ku nan, ku nos ta bai sinta huntu ku nan. Mi ta kere ora tur hende nan la bai publik'é, anto tur hende lo sa ku nos lo ke bai yuda nan, guia Pero nan. bosnan bedrijf ta aktief kaba, ta bezig, bosnan ta aktivo, Sí. bosnan ta trahando den field kaba? Sí, ta mas ku shete aña kaba. Nos Sí. tin diferente kompanianan ku nos hasi inspekshon pa nan, trainingnan a wòrdu tuma lugar. Pa mi por bisa tambe, KHN tabata tin akinan un asosiashon di restaurant. E tabata su nòmber tabata Asosiashon di Restaurantnan. Nan a bai ku KHN. Di Hulanda, dus nan ta afdeling KHN afdeling Kòrsou. E bes di nan no ta mas e nòmber Asosiashon di Restorantnan. Nan a mira nos kompania, nan a interesá den nos kompania, vooral e parti ku nos ta duna training, inspekshon. Nos ta bai un samenwerking. Awor ku nos tin un samenwerking ku KHN, sí, afdeling Kòrsou. Nos ta verzorg trainingen pa nan. Pa nos ta duna trainingen na tur hendenan ku ta afiliá na bo ta bisa lid di KN plus nos ta duna traininnan individual tambe por inskribí nos mes. Nos tabata tin siman pasá training di managersnan pasobra tambe ta masha importante pa e managersnan anto dia 27 28 nos tin training pa medewerkersnan. Ok, mi ta desea ku an pronto ya mirando tur e trabounan ku esnan ta hasi organisatorisch ei, struktural einan, training pa trahadó, training pa manager, training pa personal tambe pa esunnan ku ta trese importacion di e produktonan i pero finalmente ami ya personalmente lo mi ke mira e sticker ya ku ta indiká Kaminda akinan ta safe pa bo kome, ayanan si no ta safe. Akinan no a pasa e test. Sí, ok. E sticker lo bai sali den december. Nos lo lansa eso. Ya nos ta bezig par di luna kaba ku un un restaurant, anto nan ta kumpliendo kabalmente. Pasobra laga mi por splika di e sticker. Manera mi a indiká awor aki, e sticker no ta zomaar nos ta bisa, ah, nos a bin wak tur kos. No, nos tin un aña kontrakt ku bo. Nos ta bin sigur un. Durante e aña nos ta bin sigur un kuater, kuater be, laga mi koe bruto bisa un sinku be pa aña pa nos hasi nos control onaangekondigd. Kimen nos ta bin drenta onaangekondigd, onaangekondigd na papiamentu. Sí, e ta oké. Ya di repente. Sin aviso previo. Sí, pa wak ki Pa ta nos por wak pasando. kon boka será pa nos por distir un control kon e cosa nos ta drenta nos ta wak. Bo bo tin bo bo sticker riba productonan. Nos ta wak bo registrashon di zeta. Anto na Oh, unda, ya, na unda importante, e steker sí. di bosnan ku ta bisa ke ta safe, na unda e ta wòrdu di plak? E steker lo bin wòrdu di plak na entrada di bo Tur establesimentu. hende ta Na mir'é. entrada. Tur hende ta mir'é. Djaleu bo ta basa mir'é. Djaleu bo ta mir'é, anto e kompania ku haña e steker di nos tambe por hasi promotie pa su mes. Claro. E ta hasi promotie, Claro. pero nos ta bai ta den fin di aña. Sí. Sí. Tantu komementu ta bai tuma I un lugar. boka ta Hopi bisa hende, otro. hopi hende awor aki no sa unda pa bai kome di tur. E kosnan ku nan E tin rumores nan. Si tiene mia masha miedu di kome awor Sí, aki. dus mi ta kere Afó. pa december aki, mi ta kere fecha. Bo ama e miedu di kome na kas me. Na kas me. Pasobra bo sa kiko ta drenta bin Kòrsou. Sí, juist. Anto e keurmerk nos ta bai lans'é huntu ku minister Sentje, si mi a puntr'el e kaba, na e promé establesimentu, asina pa nos sigui e otronan. Pero tin ku tene kuenta ku tin ku pasa den un proseso pa bo por yega na e keurmerk. Anto nos no ta yega plak keurmerk sticker a lo loco. Si gobierno ta habrí si pa usa un pensamentonan, e plan, gobierno ta habrí pa e plan. Nos a sinta, manera mi a bisa, nos a sinta den pasado ku Staten, awor aki den februari aki nos tin un fecha kaba ku nos tin afsprak ku minister di Salubridat, nos ta bai dun'é un presentashon, anto mi ta kere aña pasá mi a sinta ku minister Sancho den un rueda di prensa, nos a lansa e keurmerk ei. E keurmerk nos a lans'é kaba, pero awor ki ofishalmente nos ta bai bot'é. Un kaminda ku tin e keurmerk di nos awor aki ta na hospital, kinderafdeling, na kinderafdeling. Sí. I nan nos pone nos keurmerk kaba i nan. Kiko Hopi esei bon. esei ta nifiká? E sticker? E sticker ta einan Hopi pa bon. pa Hospital pa Ronald muchanan. McDonald. Nan Yes. tin e kaba, awor Hopi ki nos bon. tin ku hasi verlenging, pasobra e sticker ei bo ta haña pa un aña. Ya. Anto despues di un aña, si nos a entregá bo e sticker ei, A base di nos control, cu nos ta bin controla, cu nos ta mira cosnan no ta bay manera mester ta, nos ta trek in bo sticker. Ja. So imposibel, nos ta otorga bo un sticker cu ta bay papia, cu bo ta ofrece calidad, Sí, anto bo ta anto e ora cumpli. ei bo no ta cumpli, anto e ora ei nos compania tampoco no ke tende mañan Dios ke No, si. corupcion si ta daña cos. Sí, sí, Yes. sí. Pasobra ta bosan ta Yes. responsabel Yes. uiteindelijk. Yes. Sí, Anto e nos, tin- nos e- mester por confia riba Sí, bosnan. e mester por Huicio, te- no? Yes, e mester por te- Wo será? Ku ora Si nos ta control depende di di bosnan. gobierno So, yega. aki corupcion ta Sí. daña tur cos. Yes. Bo tuma sembol mesa, bo bisa Yes. keda ketu, Yes. pa baña sticker, Sí. bende sticker No, pa tantu absoluut. mil, shen mil. Absoluut, absoluut. Ora si ta Sí. The Wild Wild West. Yes. Water dan de zeedrager. Awor yo tin un polis riba bos nan. Polis pa wak polis. Tin un punto chikito si, tin un punto chikito eigenlijk ku fi na yong mas siña e kos ei wak. Pa bo por laga mi bisa bo kas ta na òrdu wak e baño tambe mester bo sa ta tira un bista den e baño. Esei ta inspectie. Marshall laga bo splika su mi a papia hopi. Inspectie, tende e kos ei ta hopi importante pasobra ami ora mi bai kontrolá un restaurant prome ku ami bai kontrolá ta e baki ku ami tin bestek. Si bo drenta bo ña e baki ku ami tin e bestek na ei ku ta tur bruá ya bo sa kaba ku El a fal. E nan ta fei nan ta fei òrdu. Sí, nan ta fei òrdu. Si esei ta na òrdu, ok. Bo ta bai ora, bo ta bai kontrolá e koelingnan. Unda bo ta kontrolá e koelingnan? Den e rand di e koelingnan bo ta pone e magneetstripnan ei. Ei mi ta bai kontrolá patras di nan, dilanti di nan. Mi ta kontrolá e awa pasobra e cooling den su pa manda abou tin e parti ku e awa ta keda pará bo ta kontrolá e awa ei tambe bo ta kohe bo pH papier bo papier bo ta midi e e antal grado di zuur ku tin den dje ku e ta blou pasobra e ta oke ku e ta oraño e ta zuur anto e nan tambe ta un segundo punto anto tualet nos ta bai ku un ultraviolet lamp bo ta sera e porta paga lus ku bo ta bai kontrolá bakteria pasobra Wow. E toiletbril, pa nos bisa, mi ta bisa un algo awor aki pasobra mi a biba hopi aña na Hulanda, anto na Hulanda nos ta a traha na supermarket tambe, mi a duna nan curso tambe cos asina, anto einan tres bia pa aña nan ta bini cu hoge drukreiniger, cu presion, nan ta spuit tur e garoshinan ei limpia nan. Ya. Si, nos mester bai einan nan no. A resulta, a resulta cu riba un garoshi di un winkelwagen, Tin mes of mas tantu bakteria ku tin den un tualet. Tende? Ma ayer mi a pasa na e pomp di gasolin di Vandis banda di Bio Naturista ei, na Rio Canario. Mi a mira un meneer ta desinfecta tur e pompnan di gasolin ku man etcetera. Ma mi di wow great amo. Pasobra e koe e ta kontamina otronan tambe. No bo ta pasa bo ta koe e koe pòmp di gasolin tene mi sa ku na unda bo man a pasa. Un otro hende a bin koe si tin un malesa e ta pega kuné e ta bai den nan tambe mi bai kumpra bai kesen bai kumpra gasolin paga. E kos ta bole pasa over atrobe, pega e trahadó ei den nan, e trahadó ta duna otro hende ku bini sèn kambia, asina malesa ta keda plama bai. Manera un bia mi a keda sin bai un restaurant pa e motibu aki. Ora ku mi a bai chèk ma mi ta keda bai tualèt, mi a mira ku e porta di e baño, tualèt, ta habri den kushina. No, no por. Ooh, mi kohe limpi bai. Ayo. Pa mi por djis remarká un pida chikitu ku ta hopi importante tambe, manera antes nos tabata, GGD tabata usa palito. Oh, Ata un ya. peliger ei, pasobra wak, mi ta tuma un hende den mi kompania, mi no sa kende ta malu. No, Mi pero no e ta sa ku e sosodé hende mas ta anto? malu pa tre-, e no ta Ata, sosodé mas. mi ta Dan sa. ta, dan ta keur hende mas. No. Ta ki yama asina, ta dikon? Increíbel. Ta gewoon bo ta bai e parti keuring ta. Ah, yeno papel. Ah, nan ta puntra bo ta malu? No. No, no. Tin un gis, un guia di GGD, un guia di GGD, bo ta download e guia of bo ta buska e buki di GGD, anto bo ta haña sierto kosnan di salubridat, ku tambe di restaurant, ku di bar, ku tur kosnan. Algun pregunta, kon bo ta wara koeling, kon bo ta wara karni, kon bo ta wara Un tin un lechi, test kon físikamente. bakteria. No, no tin test físikamente. Anto e kos Ta ki amo hende, bo asina. ta hopi sabí na mente, pero bo no sa, mi no sa ki malesa bo tin. No. Wow. E tipo di hende nan bo ta yama kuné den negoshi awendia. Wow. Anto e ta na tur idioma. Ah, na tur idioma. Si. E, ah. Si, na mandarin tambe. Sigur si. Kerido oyente, awe atrobe un programa sumamente interesante i importante. Lamentablemente e ora bai kaba, e ora pasa i mi ta kere sigur sigur nos tin ku invitá e kompania aki, si, e dos baluartenan aki siguramente pa un siguiendo tandem. Pasobra a keda masha hopi informashonnan den aire, hopi kos ku nos tin gana di sa. Sí, pasobra nos ke sa nan plannan pa futuro tambe. Korekto, plannan pa futuro, unda nan ta, ya, kon a para nan ku gobièrnu, gobièrnu a duna sosten. Gobièrnu duna aprobashon pa asina salvaguardiá salú di su pueblo ku a vota p'e. Nos ke sa kon ta pará ku nos speransa. Sí, ku asina nos por baha e kantidat di malesanan ku ta asotá nos pais literalmente, ya. Nos ta pagando mei biyon pa aña, ke disi 500 miyon pa aña riba un isla chikí asina aki pa salubridat públiko. Nos hospital nobo, promé ku nan a kabi trae ya e ta yen yen kaba, ya tin 1200 hende riba wachtlijst, tin 16.000 hende ku malesa di diabétiko. Nos tin, nos ta number uno òf ta number dos riba lista di hendenan ku ta dialisá na mundu. Ya un isla chikí asina aki, kerido hermana, anto e kosnan nos tin masha hopi hende ku a muri di kanser, ta muriendo di kanser, atake kurason no papia mes, atake selebral, ya, tur pa motibu ku kolesteròl ta haltu, nos tin sobrepeso, hendenan muchu peso, peso di mas, etsetera, dor di kome kosnan ku ta fèt, kome malu, hopi malesa, ya, anto awor ke tin un otro malesa ta reina ku tur hendenan ku ta lubidá. Ya, un pandemia di hendenan ku ta lubidá, ya, anto tur esakinan tin di haber ku lokual ku nos ta kome. Nos ta kome defisiente i e lokual ku nos ta kome no tin sufisiente vitamina den dje i nos sistema inmunológiko, defensa, ta baha, nos no tin resistensia kontra di bakterianan, kontra di mikrobionan i tur e bakterianan malu ku ta merge huntu ya den e establecimentonan kaminda kosnan shushi ta para ya daña den freezer of no den freezer bestianan kachónan ta kana kaminda no karni ku nos tin ku kome ya otro bia nan haña karpata ya den frishidèl den freezer etcetera anto mester bini un Otro, mester bini un solushon pa e problema aki. No por sinta man ku sa laga e kos aki bai mene kouchi boulo mene ta na Haiti nos ta, ta banana republiek nos ta. No por, no por, no por, pasobra nos pueblo ta muriendo i pa motibu di falta di kòntròl riba nos lokual nos alimentashon. Riba lokual nos ta kome i riba lokual nos ta bebe, e kos a bai bira bene kouchi boulo pa loko ta lanta, ya, truki pan, snack, restaurant, etcetera, sin kòntròl, ya, nan no ta di kontrolá hendenan ku ta traha den dje mas higienikamente, nan no ta tèst hendenan mene ántes nan tabata hasi ku nos sa ku e hende ku ta traha den ta bende kuminda ei si e tin malesa si òf nò. Anto ku por kontaminá nos kuné, kontagiá nos kuné. Anto ta sumamente interesante awe meinta. Nos kier gradisí nos invitadonan, señora Sharin Clementina i meneer Marshall Koeiman pa duna nos tur e informashonnan balioso aki. Nos ta kontentu ku tin hende ku ta trahando riba e parti aki, indikando ku tin atenshon Ku ainda tin hende wisioso, hende natino riba e pais aki ku si ta mira e peliger i ke traha pa trese un solushon. Nos ta hasi un yamada na nos mandatarionan pa habri kurason, habri mente i risibí e yunan di Kòrsou aki, yunan dje pueblo aki, e dos hóbennan aki ku ke traha, ya hóben adulto ku ta traha na interes di nos pais. Masha masha danki. Danki. Si. Hoben. No, Marshall di hoben hoben. Si, no, nan ta hoben. Si. Pero pa hende pensa ku ta, nan por pensa ku ta hende sin eksperensia. So bo bisa ta hende nan studiá, graduá I na hopi Hulanda. energia pa Hopi traha. energia, hopi gana pa traha. Ya, masha masha danki. Dios bendishoná bosnan. Kada un nos ta deseá bosnan hopi éksito. E tempu bai laga nos, si. I kòrtiku asina aki bo ta bo ke yama yo. Mi ta yama un danki pa mi por haña invitashon serka señora Gerda. Ta for di un dos tres dia pasá el a haña masha importante pa bin ku e topiko aki dilanti. Mesora mi a ranka mi a ranka Marshall ku ta forma parti di SASC ban ku mi pa asina nos por amplia i duna tòg nos lokal nos konosementu informá. Informá tur hende pa nan ta na altura. Dus eigenlijk si mi ta bisa, si bo ta interesá, si bo ke bo ta kushiná na kas pa bende, bo por bini serka nos. Pa mi por bisa tambe nos sertifikadonan ta rekonosé dor di gobièrnu. Pues bo por haña bo sertifikado asina i tambe ta yuda bo garantisá ku hendenan lo bin kumpra kuminda serka bo pasobra bo tin e konosementu, bo sa kon pa atendé ku alimento den bo den bo kushina. Ok. Masha masha danki. Sí. Danki pa e oportunidat na Gerda ku Angel ku a invita nos na nos programa i kòrda bon ku higiena personal ta kuminsá na bo mes. Sí, korekto. Ta manera nos a papia den prinsipio. Nos a papia ku hende asuntu di Pasku, e limpia, e limpiesa tur kos. Laga nos keep esei in mind, e limpiesa, e higiena. Anto, di mes e ta bai. I nos yunan ta wak esei, nan tambe ta tuma e voorbeeld over. Sí. Cuando cu ta e bacterianan ta haci nos malu, ya, bacteria malunan cu ta rende nos cu e bacterianan, quiere decir higiena, mantene higiena, asina bo ta keda mantene un bon salud tambe. Nos a yega na fin di e programa Nos Ke Sa y mesora nos ta pasa pa e programa di mas gusta den e mundu di medicina natural, Medico Misionero Bionaturista. Gerda ta ibo. Y awe nos ta keda den e tramitenan di salubridad publico ke ta bay importante y medico misionero tambe tin su lugar den e comunidad akinan ya pa yuda concientisa pa yuda cuida nos pueblo su salud pasobra mene nos a mira comerciantenan no tur Ya no tin kunes ku nos salú, nan ta wak nan saku, ya, esei ta indiká kon kuantu karni nan dañá medio a konkistá, ya, i ta konkistando, ya, ku a spanta di e hendenan ku bo no a kere supermerkadonan ku ta bende karninan kaduká. Ya cu nos pueblo, anto ey bo ta mira cu nan no tin cunes cu nos salud, ya ta nan placa nan ta wak, p'esey bionaturista tambe ta ey awor aki pa controla y pa yuda nos pueblo pa sali for di e malesanan. Y e pueblo tin confiansa ya den bionaturista mirando cuanto hende ta haya nan salud bek, cuanto hende ta wordo sana, Kuantu hende ta rekuperá di nan malesanan i tambe nos tin suplimentonan pa prevení. Manera nos sa ta esei ta e boluntat di Dios pa e pueblo ta salú, ya, pa asina e pueblo por ta felis. Nos ta kòrda kon Hesus, bo ta kòrda? Tur hende ku ta malu, Hesus ta sana nan tur. E siegu ta bin, e ta bai bèk ta mira. E lam ta bin, e ta bai bèk ta kana. E mundo ta bin, e ta bai bèk ta papia. Ya. Asta e leprosonan ta bin, nan ta wòrdu purifiká, ya, i saná. I asta morto Hesus tabata lanta pa asina e trese felisidat bèk serka nos hendenan, pasobra Dios a traha nos pa felisidat, pa nos ta felis. I awe meinta, kerido rumannan, nos tambe tin testimonio di hendenan ku ta wòrdu saná pa e suplementonan di bionaturista, kende awor aki a bira e establesimentu di salú number uno di Kòrsou, kaminda tur hende ta bini pa nan haña nan salú direktamente. Nos ta traha ya ku solamente suplementonan ku ta trese sanashon dirèkt, bo ta konsiderá nos mene un hospital, ya, un klínika, ya, di salú, un klínika di medesina natural. Esun mihó, esun number uno, esun number uno di e pais bionaturista. Anto nos tin testimonio tambe di esaki di hendenan ku ta wòrdu saná. Ya ku otro kaminda nan no por haña nan salú bèk, serka bionaturista sí nan ta haña nan salú bèk. Kerido oyente, tene un testimonio aki, ya, asta e hóbennan Ta tin konfiansa, hóbennan ku normalmente pèrdè konfiansa den tur instituto aki na Kòrsou, na bionaturista nan e speransa nobo i nan a pone nan konfiansa den bionaturista. Tende un hóben aki nan. Aktualmente hopi awaseru ta kai, hopi hende malu ku verkoud, pero bionaturista tin e solushon pa esaki tambe, e suplemento pa esaki tambe. Skucha testimonio aki nan, kerido rumannan, di un hóben. Ya kon el a wòrdu saná di su malesanan. Saludo oyentenan. Mi tin 20 aña, mi tabata bira malu kasi tur luna bo por bisa. For di dia m'a kuminsá usa Kamu Kamu, mi tin seis luna sin bira malu. Si mi no ta erá, m'a kuminsá usa Kamu Kamu 24 di mart, promé ku m'a bai Hulanda ku skol. Kasi tur hende ku m'a bai Hulanda kuné, tur a bira malu. Ami, mi no bira malu mes, m'a bin fo'i Hulanda, mi tin par di luna na Kòrsou, ainda mi no bira malu. Kamu Kamu, fo'i dia m'a kuminsá us'é, nunka mas mi no bira malu. Promé ku ku m'a kuminsá usa Kamu Kamu m'a haña covid tres bia. Anto awor aki ku mi ta usa Kamu Kamu mi no tin niun tipo di problema ni ku slijm ni ku nada. Ke men, Kamu Kamu di Bio Naturista, bon produkto. Hey, e kamu kamu, si, e ta tremendamente bon pa bo pulmonnan, ya. E ta bon pa lanta bo defensa, e ta boost bo sistema inmunológiko, e ta boost bo, ya, modo ku bo no por haña yu malesa, no solamente verkoud, grip, asma, bronkitis, ya, etcetera, pero tambe malesanan di garganta, tosamentu, slijm ku ta pega ku no ke bai, ya, tosamentu ku no ke bai, ya, tambe pa hendenan ku tin otro malesanan, ya. E ta boost bo sistema inmunológiko dor ku e tin mas tantu vitamina C ku tur otro produkto na mundu. E ta di shimaruku peruano Kamu Kamu. Ya. Busk'el awe mes na Bionaturista. I tur hende ku tin ta sufri di grip, ya, Bionaturista tin e jarabe, ya, ku yama Propol. Esaki. Ta traha di honing ku siboyo kòrá, awakati, e gember, ya tur esakinan den dje, kerido rumannan, anto e ta sana bo rápidamente. Muchanan ta gust'é un mundu, muchanan no por guli kápsula, mama buska e propol pa henter famia por us'el, bo yunan tambe ku ta bai skol pa nan no wòrdu kontagiá ku malesa. Buska bo propol i tambe buska bo kamu kamu na Bio Naturista. Nos tin tambe, kerido rumannan, testimonio, ya, di hendenan, manera nos a bisa tin 16.000 hende ku problema di un malesa di di suku, diabetiko. Anto nos tin un produkto ku yama DNAB. DNAB ku ta masha gustá e ta bai mene pan kayente awor ku tur hende a tuma kuenta di dje, haña sa di dje. DNAB ya ta sana bo di e malesa di suku. Skucha e testimonio ke ta drecha bo pankreas bon bon bek i tambe ta baha e nivel di suku i tambe si bo ta un hende ku bo suku ta altu bo no ta diabetiko. E ta prevení tambe ku bo ta bira diabétiko. Òf si bo ta kome hopi ku suku, bo ta us'el, ya e ta saka e suku for di bo sanger. Nos ta rekomendá si tur hende pa baman na koe suku pasobra e ta duna bo kanser. Skucha e testimonio aki awe meinta. Skucha e testimonio aki, nos ta bai duna bo e testimonio aki nan. Dor ku mi ta tin suku mi tabata seka dòkter, mi tabata usa kosnan ku dòkter a duna mi pa e suku, anto. Nos ta duna bo di nobo. Oh, nos ta duna bo di nobo, ya bo ta ñe kompleto. Mi ta bay duna mi testimonio di mi suplemento DNAB ku a yuda mi. Dor ku mi ta tin suku mi tabata seka dòkter, mi tabata usa kosnan ku dòkter a duna mi pa e suku. Anto mi despues mi a disidí di bai over na suplemento DNAB. Anto kual ku awe mi ta gradisí Dios ku mi a wòrdu yuda, el a aliviá mi. Ku mi no tin suku mas. Mi ta gradisí e hendenan ku a bendé mi ei ku e suplimento akí a yuda mi asina bon ku awe mi no ta usa nada nada mas ku dòkter a duna mi pasobra mi DNAB a yuda mi hopi bon ku mi no tin suku mas. Batende, kerido oyente, e señora no tin suku mas. Ya, e DNAB a san'é kompleto di su malesa di suku. Ya, pa kada hende ku tin e malesa di suku, ya, un boka bisa otro pasa na Bio Naturista na Rio Canarioweg shete, nos ta keda patras, ya, nos ta bisiña di e pomp di gasolin chikitu di Vandis. Nos ta pegá pegá ku e pomp di gasolin di Vandis, nèt nèt su tras, pegá kuné, kerido rumannan. Na Rio Canario, e bòrchi grandi grandi butá einanan, Bio Naturista. Kaminda ántes tabata Hotel La Paix. Einan nan a bo ta haña bionaturista pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis na Rio Canario. Bionaturista ta habri di djaluna pa djabièrnè. Nos ta habri fe nuebe or di meinta te ku mitar i un di bèrdia i Nos ta tuma un pausa, habri bek dos or pa seis or djatardi. Awe tene kuenta nos ta sera sinku or djatardi. Wikènt ta bai drenta, sòru pa bo tin tur bo suplimentonan, bo remedinan natural huntu ku bo, ya, pa wikènt bo por pasa trankil, sigui ku e tratamentu, moda ku bo ta bira bon mas rápido ku ta posibel. Bionaturista. I awe nos ke recorda nos hendenan tambe, tur hende ya ku e druppel pa wowo, e mihó druppel pa wowo, awor ku tin un skarsedat enorme di dòkternan di wowo riba nos pais, ya, anto bionaturista ta esun ku a Auxiliá e situacion, ya. Bionaturista a trece e solucion, ya, pa hendenan cu tin catarata den wowo, carne den wowo, of bo ta, ayer nos a un hende cu su wowo ta secu secu, te wowo ta raspa, anto e druppel aki di aloe cu wortel, ya, esaki ta lubrica bo wowo. Ya, tambe pa hendenan ku tin wowo ku ta basha awa e ta stòp e. Hendenan ku tin karni den wowo òf ta wak wazig òf bo wowo ta inflamá òf bo tin iritashon di wowo, e drùpel aki ta esun mió na mundu, kerido oyente, moda ku bo no tin mester di bai hinka kuchú den bo wowo bai kòrta, ya, nada, esakinan mes ta kura bo di e malesa. Di wowo. Kualke malesa ku bo tin di wowo, Bionaturista tin e solucion pa bo di un forma natural. I tambe, kerido oyente, nos tin tambe pa e hendenan, kabayeronan ku ta sufri di prostat, ya, prostat, ya, sea bo prostat ta hinchá, úniko kaminda ku bo bai na Kòrsou akinan ku por baha bo prostat ku ta hinchá ta Bionaturista. Ya, Bionaturista ta e úniko ku tin e suplemento pa baha prostat ku ta hinchá, modo ku bo no tin mester bai kòrta bo parti delikado, bo prostat kita afó. Ya, Bionaturista tin e solushon pa bo, pa tur problema di prostat. Pa hendenan ku tin PSA haltu tambe. Nos tin suplemento pa bahele. Asta hendenan ku tin kanser na prostat, kerido ruman, no keda drumi muri bai ya riba kama si haña solushon. Kaminda Bionaturista tin e solushon. Pa hendenan ku tin kanser na prostat tambe nos tin suplemento pa pa sana bo kompleto. Bin na tempu, kore bo bini, ya mane bo ta, nos tin e solushon pa bo, kerido rumannan. Anto tambe nos tin suplementonan pa hendenan ku tin preshon haltu, masha hopi hende ta usa remedinan pero e remedinan no ta bai ku bo. Anto bionaturista tin suplementonan natural, yerbanan natural ku ta baha bo preshon. Mesun kos tambe, hopi hende ta alèrgis pa remedinan kímiko di kolesteròl, bionaturista tin suplemento ku ta baha bo kolesteròl. Tambe nos tin pa hendenan ku tin mal sirkulashon di sanger, ya, esaki ta pone ku masha hopi hende mes no por drumi anochi. Ya, debí ku doló ta suta nan, doló ta lanta bo fei soño, pia ta kue kram, pia ta dal stek, pia ta kima, pia, ya, ta hinchá, ya, pia ta bira dof. Tur esakinan e suplemento Vari ta trese e solushon pa bo, kerido oyente. Un boka bisa otro, ya ta miles di hendenan ta usand'e kaba ku gran resultado. Bo por keda us'ele. Ya, keda us'el pa bo haña un bon, ya, resultado, pa bo wòrdu aliviá ku awo sí bo por drumi. Ayera un meneer haitiano ta konta mi ku henter anochi e no por drumi, fei chikitu. Ya, e no por drumi. Doló, doló den dia, doló anochi, doló, ya, e no por drumi henter dia, doló, doló ta batié. E di ku mi, aki nan a spanta, e di ku mi, su ruman chikí, su ruman, ya, su ruman ku tin binti piko aña a muri di doló. E por e wanta doló mas. Nan se ke doló einan. E por e want'é mas, su su kurason no ta soport'é mas, el a muri, kerido rumannan. Esei nos ke men di tokante di soportamentu di doló, kuantu doló hendenan ta sufri ku nos no sa di dje, bo sa no sa. Ya, tin hende ku ta kinan ku no por drumi te ku hende ta muri di doló, kurason por tuma e wanta e doló mas. E te aki m'a yega, e di ku nan te aki m'a yega, mi por mas. Era muri di doló. Anto bionaturista ta p'esei nos t'ei, ya, pa kambia bo lágrima den baile, pa kambia morto den bida, kerido ruman. Bòltu e siklo di morto ki trese bida, si, aliviando bo di bo dolornan. Ta bionaturista so por, kerido rumannan. Ta nos so por. Tende mas testimonio ki nan bionaturista si t'ei pa trese sanashon di bèrdat den nos pais, ya. Nos ta hasi kosnan ku otronan no ta hasi, ya, pasobra nos ta ku Dios. Anto, kerido oyente, ya, tende un testimonio ki nan di un penshonado. Ya, nos penshonadonan tambe ta sufri hopi ora nan pensa ku awor bo ta disfruta di penshon, awor e malesa a lanta ku bo. Skucha e testimonio aki nan. Sí, pasobra mi rudia lanta ta more la hincha, ne a komo ku mi a baha ku penshon. Mi dia sosei kon mi ta bea si mi no por a beu kuné, mi no por a sinta lanta, rudia ta due, rudia hincha bira steif. Anto ora ei Mi di mi tin wak ku mi ta hasi pero hopi be mi ta skucha e programa di di pastor Barsi na radio anto mi pastor mes tambe a bisa mi na iglesia pa mi hasi orashon ku mi pia anto ora mi hasi orashon ku mi pia mi a lanta un minta trempa mi a bai kune pero Dios a bisa mi bai pastor dòkter Barsi anto bai dòkter Barsi ora einan e dòkter dje a bisa mi. E ta duna mi kartílago de tiburon. Anto el a bisa mi kon mi ta us'el dos, tres be pa dia, dos, m'a kuminsá ku tres be pa dia, un, te e kaminda ku el a bin kaba, pero despues di un par di un dos siman ya m'a sinti kaba ku loke tabata tabata avansá, el a kuminsá ta bin bèk dilanti awor, ku mi por a pèrs riba mi pia, steun riba mi pia, ku tur eseinan. Te awor ke la hasi un luna, e ta hopi bon ku mi por sinta lanta sin problema. Ke mende bo ta mira ègt bèrdat ku el a trese kambio den bo pia. Kaminda ku èigelik mi a bai saka potrèt nan di ku mi tin desgaste. Anto mi tabatin afsprak tambe pa bai dòkter di tres pero e ta haci boy ku mi a kanselá e konsulta di dòkter pasobra mi di nò, ta bai bon mi no mester bai dòkter mas. Anto asina mi ta rekomendá tur hende pa pasa dòkter Barsi wak nan kartilago de tiburon pa wesu, heup ku tur eseinan bèrdat e ta kura nan. Amen. Kerido oyente, mane e meneer ta bisa, na Bionaturista, serka nos, bo ta haña e kartílago di e tiburon, esei ta kita tur doló di rudia, doló di inflamashon, doló di artritis, doló di reumatismo, wesu gastá, slijtage, tur esakinan e kartílago di e tiburon di Bionaturista ta kita nan. Ya, nos ta invitá bo pa pasa serka nos awe mes na Rio Canario Bionaturista ta keda pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis, ya, nos ta di su tras ei, pegá, ya, na Rio Canario, ya. Kaminda ántes tabata e hotèl La Peno, pegá ku e pòmp di gasolin di Vandis na Rio Canario, einan bo ta haña nos for di nuebe or di meinta te ku mitar i un di mèrdia i di dos or pa seis or djatardi. Ya, djabièrnè nos ta sera sinku or djatardi, ke desir buska bo suplimentonan trempan di moda ku bo ta pasa wikènt ku nan. Ya, pa bo kontinuá ku bo tratamentu, ya, pa bo por bira bon. Un pronto rekuperashon, manera ta nos deseo na Bionaturista. Manera bo a mira tur hende ta sanando na Bionaturista, nos ta invitá bo tambe pa e suplemento pa bo mente, e Maca Negra di Bionaturista, ya, pasa busk'el awe mes. Ya, pa hendenan ku ta lubidá, pa hendenan ku tin problema ku memoria, demensia, tambe Alzheimer, e ta pa bon pa hóbennan, pa muchanan, pa hende grandi, ansiano, ya, e maca negra di Bionaturista, e mihó vitamina pa mente, pa bo memoria, kontra di lubidamentu, aki na Kòrsou i den henter mundu e ta number unu. Maca Negra di Bio Naturista. Asina ki nos a yega na fin tambe di bo programa tan gustá, Medico Misionero Bio Naturista, si, presentando e suplimentonan di mas alta calidad na mundu, si, di e mihó biólogo di mundu, Blas Selva di Peru. Bionaturista, e pionero riba e tereno di salubridat públiko, e pionero ya den e mundu di medesina natural, number uno na Perú, bionaturista. I nos ta invitá bo pa keda den sintonia, keda den sintonia di bo radio emisora Pion Radio Delta, e radio edukativo number uno di Kòrsou, 92.7 FM, pa e siguiente programashon, e programa di músika variá, romántiko, balada, ya. Esun ku ta alegrá bo bida, alegrá bo kurason, sí, ku Marjorie Noor, manera e sopor, ya, trese un pas, un felisidat den bo kas i den bo bida, den bo outo, sí, mesora e ta bai kuminsá Marjorie Noor, manera e sopor. Marjorie Noor mihó konosí komo Mai di Mangusa. Sí, awor mai di Radio Delta, sí, cu su tremendo, tremendísima programa Manera e Sopor. Dushi yu, pasa un felis dia, bo sirbidor Angel Barsi dispidiendo di bo, deseando bo un felis weekend, corda pasa na Bionaturista y un boca bisa otro y nos kier gradici bo. Sí, pa sostené e programa di Bionaturista Médiko Misionero i nos ta gradisí bo pa kumpra serka nos. Nos ta pidi Dios pa bendishoná bo, abo kliente i oyente. Nos ta pidi Dios pa rende pa bo financieramente modo ku bo tin na bo alcance finansasnan pa bo bin cumpra na Bionaturista. Nos ta pidi Dios pa sana bo tambe, nos ta pidi Dios pa bendiciona tur e suplementonan. Si, Dios bendiciona bo ricamente, si, di curason. Un sunchi, un brasa pa bo. Danki. Dios bendiciona bo ricamente. Amen. Pasa un feliz dia. Cuida curpa. Bo ta core auto, no core duro. Bay poco poco. Don't be loco loco.